Merhaba, bugün size RWD drift atmayı öğreteceğim. Çoğu insan RWD drift atmayı öğrenemediği için direkt RWD drift atmaya geçiyor. Ama bu videoda RWD drift atmayı öğreneceksiniz. Hem de biraz pratik yapmış olayım ben de. O zaman hadi başlayalım. Böyle bir şey yapmak için petrolü kiyoskoda alın. Hadi diğerine geçelim. Hadi diğerine. Devam ki. Şimdi son seviye geldi.
Bir kere de çarpmalar drift atayım ben. Son olarak bu arabaya drift ayarı geldi. Jog'u mutlaka arkaya alın. Video bu kadardı. Bay bay.